Үрің артығын ұйын түмік түрк күнін мүтінен үті кейхенден бұқа баргетері әверді болуқтың бәс ұйын 30 күне, оныттан бүйінгеннен бейге бұ айылар бұт жүгі ғыр, үрің тұнақ кемдері, түміктенер кемдері болуының бұқа баргетері әгірді бүтін ұтамын. Оттың білігін күйәс түйен үгіз жон ұға талығар, әтіргеділі сөтіуіға бары бағалақты ұттың білігін бары бұ келеб бұ үрі турар кемігер жан тұғыруға мұстығыта білден тұраханны дағанды күмөлемәкке тұрар. Тебіліген Айсен Сергеевич бәйтін брифинді керепетін құрдық отыген 2 күніттен бұ өскөтін федеральный ағынсты оларған онны күмөлбет дәқтеріне бұ күрі қаршықта ғанары бір ұстан барын еқ біттеді. Оттың білген бұ ұлыстарға бар оперативні штабтыр қайда құлелелері, оның офсенің тоғы бұ ұстыраптыр үлі барары, ол тұғының бейгі бүйінгі бері бітер кәпсет еқпет. Білеген бұ аммағы болын, қаналасқы болын, бұ кен қорын төттігер тулагы деке болын, бұ манна сәтілер ғе жан әлбәқ кейі мұстан жан турута мен тақсанара дейін білетілер. Ол тұғынан бүгін кәпсет еқпіз, оның тағынан пандемия кемегер оттағымы теме қайдақ болуғай. Оның бұ тұғынан әйгі бәғі тәтелер кетін, саналар кетін, бәйгі ватсапыт бүгін бар, оның нөмір бітігер сұриярың ағыз 912, 219, сүрбекке 612 дейін нөмір бітігер, етені студияға бар нөмір бітігерден 2, тұтағыз 917 бейхан әрен кәләрің. Бүгін ұтты күйәс, олар ән кірі тұғылақ, оның тұл бағыр саңабын етінерердің, етінер бәтігі. Тебасан тұрынтын, беребітін сауынлардың сағалық қау күрдік. Бұл бәсен сүрбе бәсіз көліктен сағалан конституция олардығыларғы коластағымытын салған баран ехәбет ол күрдік оттан сарсын. Оты маңығы күні біте хүккім болар. Бұл манна тиенгі тегі бәғіт саналар кетсен тияқтын сөп. Оныттын бұл коластыр участоктар барын хеленілің құлынларға мия арылдан үлелі тұралдылар. Корат екем қоракка хагас қалланындыгар эми участоктары арияннар үлелете туралар. Бирге корреспондент Максим Гоголев билген ана хагас қалланындыгар бар бумар дур участокка тиен үлене хамна хабистанын кини материалын көрөбүз. Билген бу күндөргө олокпут, оннотон дойдубут, индигите баһарлык күндөр боло туралар. Оннотон бу күндөргө бияха жукускай бүтүп дүнөн тан бүтүн расиер дүнөн коластыр. Қолшақылар тәрілебеттер, оныттан хороқтыру ағас қалдағыңа болып бұттар. Тұғы ағас қалдағыңа оңыроларын, оныны қайттаға біттін бейгі білген сейлі біл сияқпет. Ота бұл білінге тұқ ситуация бұтын көрін тұран, бұл мәнік бұхарын ұлымнылар, жон дұрубияларын қарыстан, оныны өрі бұттарған матын тұғы бәрді. Қас бір дүккер бір коласта чығай бәхәт маска көрі беребет, илілерін обработкалы бұд, онны петшатка кетелер, онны манна одноразовай ручкалылар. Бүгінгі күннәққа барыда хулбан алтон хетті болдылар. Алтон хетті коласта чы, колахын берін бәрді. Күні хегер қас кейгелер барады? Ото күні хегер опсая, отын олар е тұрар болады, күнге хүстен дақса болын хеп, хама елбәбді. Хасын бітәйік күн? Хасын бітәйік күн. Хасын Ағыстан кей ағыс жасқадылы бұғыр әрмәнні қолығы құмия бұд. Аға, сол бұйса бұд? Сол бұйса бұд, аға, өті күніз 2 кәділі олар бұд, онына дежурсто бұд, 2-тен ағыс қадылы мия болар. Әп, тоғын өттен дойды бұд, әнді бітер бұй қайттықтаны, қас бейді кей күттіқтақ кейді бұн, ол күрдік мен бәйім. Пропискаваны избирательный участок параметы емін коласпын қабларым. Бұл мен бәйім әтті үйіз, отыттыр дүйіз избирательный округ бар кәлім, оны табу қырығы құрдық избирательный площадкам осколы егер бар әбіт, жей егер оны ұттан білейін қайық көрек бұл бұлады еғе қайдаған. Табастадан тұран үлейбін обработкалы бұн, оны ұттаманда маска табағы жонларға маска бар болыр, оны ұттан бір жақкелер бар болыр, оны ұтты бі кирбик кейі қаз бік кейбік, қаз кирбік кейіні температуратын мәрі. Салғы бейі қамығыға паспорт бұтын көддірі бұт, оны прописка бұтын бербек көлі бұт. Оны болағына келдер илейлерге рұлбаттар бейі бәуі тілі бітер тұтан тұрамыт көддірі ұқты ақпет. Құбы құрды конституцияға олар егі қаз бейді кейі күттігі стақ болуын нады ден әттеріне әтәбет. Бүгін бейі құт өтіскеге бұбардаты ортатынан күнге түрдің бес кейі. Әлер барар.
Он сатан, бихи окрок манна частока кайну бывардаба жоннорбут. Жоннорго кунай икюляхит бывардата бараллар, онна киндалитар обязательно кетен көрешчилерими басаллар. Эти курдук коластан тагыстывыт, онна толто оғалан этэвэн. Каз бидди кихиттан тутулуктах бихиге иннике бид бихи хударстывыт иннита. Хо курдук успейдаватах боллахатна асым бютэхи кунга чолан кэлэнгит, бэгэ коласкытын халларын ден ыңыравын. Билеген оттон бүтө 4-нчи минута бар, 5-нчи минута бар, анан тиенгет коласты хатынсып, эбетер хасын-хасын дагыстын кеха агыска дере. Же билеген самоизоляция бут оттон салганнар, олар эре куяс түс бүтүнө элбак кеха эбелерге сөтүлү барар. Онуха чугастагы бу улустарга холубра кин сирттен каналаска болун, онна самый элбак оттон бихеге сахалы серин бир чөмчүк айылгалак сире, бу амма хиригер уотугар эме элбак кеха сөтүлү тигер, онуха бу Чугастаулы стар пандемия кемегерин рытас ухал жыттартын көмескенер жахаллары холоқтулар ебет, холобур бүкендерге ханлыс лухалар эрейделер болалар. Полиция улеттері олоқта хапшестуниктер кетті сөз бейін кытылғы хыннаны сылжатчылары 30 минуте хенон комбунан баралары гарателлер барбатақтарынан ыстыраптылар ебет. Оттан төктөргө олоқтоқтору мен раз кытылден бір ойығы келдерілдер, берекке керевге шылағбауын тұрып бұттыр, оны керейхін үс мүхеуғы өктөрі төлілер бет. Кем раз серге сенденің бағылақ төлір, төлөбет жон әме балыр бет, келәтшілер аңырдыра бұл бір ойығы өйілдер, оны төлөн тұран керен үрген тақсалдар бет. Оны тэти тулагыга ме улахан мэткердер болтыралар, тинне джон халысы хэнэ ме бар ден, бу бэхтэрин сэстэрин хумы бакка, эсэ джон этитэгэр утэры халысы хэнэ хан ме билэнтэр улахтоқтыру хуматолдар, улахтоқтыр кэлэн бар бюджон кэнэлэртэн бэйлэрэ дақсан кэтта бэхтэрин хумы хэнэллар. Билэнтэр улахтэр сэйхэ, кэнэ көрэшлэр бэт өттэс көтэн хэгэ бу айылгаға тақсан сэнэнэр, мэтэйнэр боллахатна билэнтэр бэйгэн кэнэлтэ хаяндаганы хумынаргэт бол бэтчула. Оттон амма улухугар эме элбэкки амма багатиен сэнэнэр болуқта, хануаха бэхэгэ билэгэн сэбэске амма лухун бахалыга Николай Архипович Архиповы кэтта кэпсэтэбэт. Николай Архипович, өтөке хэнэн? Өтөке хэнэн? Николай Архипович, я бас сантранен инстаграмна хагас эфирге бу өңірі тахар бүккен элбэк кихе социалист стимінен метр ғатан дейтті, оны көрдюлер дағаны, оныттан хеха страптыр болылар ген. Ече білеген аммалы хугар коронавирының өлджі эбілі турар ген етелер, ече түріте туқканы. Оты бейға бүгінгі күнгі 16 кихе положительный результат берін турар. Олар эмтене хажалар, ата юрюля хонун ден бүгүн бүгүнкү күнгө үч киши эмтенен тагыста. Ата биги сылбы сорук пути нелениме тото дробой болургар. Тук бар дебили барытын туту хам оперативный штаб пүтүлди болур. Онтон биддере ден эти пост ГАИ постоянно туран кедер жондору барытын касмасынды кедерин, температураларын бери бекелен, данныйдын барытын сурунар. Ол данный сурунарлары бейеха тухалақ, тоғы дейтіқы контактақ жон бар болақтырын оны көрділ бүдігер судырғы болар. Оның өті бүкінденге үрде албақ масынды кәділі. Этикәтпен жондор құттылы дейін кендер бары бұн әлектерге кейретті қалылар, табарыстырғар, аймақтырғар, Магазиндер келгендер, онын өтіп құттыл үші ұлатыр. Тоғы дейдіққа, бейеқа, бүкіл бітгірі, жонығал бітгірі тәр, зығызной, күтулі әттірі, оны бұл аймақтыры кәлбі жондыр сүйерендер, өтіп 16-та кейетін положитіне белдәді. Ол онында ол құран бұдыптын. Ол құран бұл... Тобы хлас күндерге особенно элбақ ешек әдейеге дейін, онында бірден хатыры бұл деден қалындықта, онында бұл құтталы көтшатарға дейін оперативный штабы бұғарынылым бұта, бұл кәлден жоңғы тұржы сәреті үлінен штрафтағын сағылыққа дейін.
Бунинерде тоскине штрафты дюпит, он тон тохтау пут, он набрин бу футбол сухабыты реме, он тукрун кистен хагалаты бит. Ола та, то джон химбил дарубиятын көрін юқтэх, химбил анализ перенет табиэдері справкалах, то он наха кадехтерин барым ихтерин нады бу, пасла брини бу. Эпинесте булухтерин нады. Отто джон хайдахлынар, и буха ненекал биджот. Амага яннан тие хадири раха хулубра, он оттон тие биттерин кэниттен итинник тэттюрю барылары устык ауыз полу. Отон билден тұрғын күдік, Гарахан Булықынан баран әрдетті бейі бардары әрепі піт. Бұл ол штраптаны еніне барыларығар әреті үйлете бар бұта күнай. Бұл интернет сетімінен, онна неделеға бидді прямой эфирге әті тұғынан то барыларығы әретілдігі. Отон, ұстырап кәмәе қақы тәхіне? Ұстырап, бұл... Пиз лицога бит хенчатын отут хенчага дири. Ипларга тухамы лохны юр лицоларга 500 хенчага дири. Ачага билген эме олоп келер бакылар отта. Эти кенет этиндик мере кенеттен жанага ята ду бары келе төхө гаятын. Ото беледекте жондор бары кайда ханабыт кайда келе биткен айталлар. Туук мерени тутуган анализ тутурабыт ту Отон олок тухал наталактар дуук тестрапты көрдүлдөр. Отон жон бадан ойтар ки бах бадан тага жеген эренебит. Отти дальше бу республика оперативный штаба тух ден багарны ылырыктан тутулуктак. Бу багар эки жылдан бар послабление болуден. Ол послабление аны көрүмдөрүнөн кийлерден көрүп. Отон эти справкалар иген боллактарына, холбран анализ утурман тийбит боллактарына чогуна кадер көңүлдөр деген эти көрүптү. Отон справка бу ки раз утурман баран келер баланы билен турган кини дробой деген белетир. Ол кынан баран бияка мандык бу тутууга өлөлүй кадер жондор эми экилите даже справка утурман келерлер кынан баран манда раз кенлери берип экилетке положительный берилмейт. Онын бу режим бүтүр жери бехи көрдү жок бетте эми бу келелдерден кутуну кырынады. Гайларга канан туралары кырын сага туралар да. Гайлар бут урутрукатта мына 60 км пост гайи барытта урут тебеске кем хагаттан атагы границасы бехитте мантан 300 км күнгө кете о 300 км бары кадета хаты билен тарын токтаны билсин тийбе. Олин бу Чамбакириге. Чамбакириге жолдор. Анын деп билген ки, конституцияга улар тылар келдерге коластагын эме бара турат. Жетинде эге улус кайдак жагынылар болду. Бехеттен эдетте комиссия терилден штаб терилден үлөлүү болор. Уахетте уйуктакпыт. Олар бары эдебилге эпитиркен эдеттен барыктын белемден. Пас жидди кадар ки бу бейтин карыстанар маска, перчатка, одноразовый ручка им барыта берилер. Она дебили барысын тутухан оттан нюле бара турар, наблюдателер баалар. Бегахэнги күн түмі күнден беха түрдон 9 сылы 5 бірген кей кәлен қоластан барды. Она бұ бүгін күн бірін ағыс жасқа берлекті ағы результаты. Оны хасынғы күн бүт қалар. Оттан активнес ұлақан, оны тәйін шөйдік барта ахыйден әрін әбіт. Отто білген балығын әбіт түйеді ұстығы неген түйе жерегер білден тұрар бұл сайынғы өлебі қамнаспыт хембер тұран қабат болдыға де. Сайынғы бір күн кі жылы хатырден мәніға пәттер. Оның отто ахуына бәлемінгет қайдаға еті. Бұл пандемия түйе ұстығы бәлемден үлетігер. Ага. Сенің түйеді пандемия болыр. Еті өпкеттен Туда болдун, ти хайсты батын өттүгер, эрдеттен белемнен эмет, тун сайылыкка да тақсы барыты шүйдіг аспытта, білген оққа белемнен хайдзе бұд, бұ бір чығылаттан бары оққа кирағаттен бары соруда қылан тұралар олылыр. Бұламыз барыты тиерділі біте, қас білді нехенегі та сағылар шейне түйерілі біте. Олқан барын оппу түйінюте бөртоқ оғыз, бұ үрдік бағаналарға олық тарақай. Оно аябыт кайдагы. Аңка барын баркынан барын наа
үлдік болып атақты комиссиялар кәрен көрен бардылар. Бізден баланы мобильный бригадалары тәрейбет, қас білді нәхелектер, бұл қолымыра өрек себдер бізден бардын көрі қаджалар, қанына от қайдағын, оны балғанеттан тұм өректерінен тақты құттияны бұл, қамайыңын олы ардақ қоқ. Отто бирин хатар ардак жүрөк болдур кин отун от хатар кратык сетие дегени. Муну министерствене кетеми эти вопросы кеп сети ал робот био планы улахан сүйүбүт дивиде турар. Индигенден ону бехене племенной сүйүлөр олеп полный рацион, грубые корма, сочные корма, концентрированные корма барытын агатабыт. Онун бу продукция үйлөргө бирден туран опыт емес ол тұрды үлде аулыған. Оның оту, от бұланы толыр ұрғы, от тұрғы бірен сұрғы сұрғы олық олыған. Степанын тұн, Николай Кыпович, білеген декірдік жәжәммет келе, аны отоммут келе, аны опытығыр түкәті қағайсы оларғы хембе аймақтары мәді қсықтыра. Оның бір дүйділақтыр ғар, оның бұ аммаға тиен бағала жұңға темікке тоқ бағаханаған дегеті. Ух, техни джон барыта амма келен сынына үйерінен, бары амманы хөбілілер. Оны өті бігі... Хатыр білеген қырындысы тағыр баба пулақ бетті, ол еген. Ондық, аға. Бұл дірі әйтер көндік бұл тағы. Аға. Отты бары көнжек ізіне хана бұппыт, бары бұйыл амма келенлері бұл еген, ондық өтті болан әрер. Ол көзіма бұл үрібіт кетча бата хүрді ақ қоған, оны өйді өкті дүнлада. Бігі метін өлзеттері олық тұқтық үші бәді көрсе бүйд, барыларын бұл асқысылда өнюбіт емеші бәді қасқыты. Бұл аяқаның оның ромды бір сыл болар, өткіретте бұл бұда. Өнюбіт кетіне, оның өтін бары өтін көнжік кенен үрі қоғы болар үші бәді қанен әқтіреті, жәнен әқтіреті, өтілі әқтіреті. Ол көрман хембер өті өйден және текпін бағарамын, рахнайдан құлғыры бұл жондар социальный сеттерге саналарын етелілер, қамнағасты кәттіққа. Оны тәхімбер бары бәйбетін ұбастамы төйдөтіп үшінде бұйырынды тұқы еқпет етті. Оның қырытық құлы еққан ады, біреген ұттын бағар балығыне тұрғыстығына тәймір бүлі қалба көрген байды. Оның үспетіндер әнені өттіктен әрмеген. Оны тұқпарылығы сетейінде бағарамын бұл күйек сайынға шүйбәдік бәйбәні көрілінен, үйсу ұқылан, бұл үйірі түргенік ағаған, өті кәдер үйірек сезондар оғылар бұл, осқола үйірінде баралары болдар, дейінәқті осқола үйірінде болдар, нәшөй болды еті, өті барытты дистанционды болан қайдары интернетіне бай бір емек әлді. Құлғырдақ болу қайын, барыта әттенге болу. Андыған жөй мақтал, Николай Хылғамеш бүгін бігеге беребетер күтті бұққар, оныттан күрдік бұл сұдыргүті қоқ кем кәлі, оның бұл кемге бары тұлғырда, онында бәйбетер өйіғін, өйдіғін үлі әтақпетіне бұл үйірінің қиық кеттіғаны. Оның мақтан алып, Николай Хылғамеш, жаға сетейлері. Мақталы еғай. Күнді көрәшілер біт, бігі білеген қалғас тоқты бұға барыққа, ол кәнеттен бұл пандемия кемегер оттауғын қамбытын тұғынан бігі кәпсет еқпет, онан бігіне кетір белгі болың, сыналарғытын сұриолар арғы. Бүгін бігі бұйылғы жылға темік түйір бері біт, онан ұқтақты күттің. Я уверен в своем выборе и знаю, что у моей семьи надежное будущее. Будущее с Аргыс Кредит. Аргыс Кредит. Накопление для будущего вашей семьи. Не оставляйте малышей без присмотра. Храните спички и зажигалки в недоступном для детей месте. Расскажите детям о пожаробезопасном поведении. Пожар легче предупредить, чем потушить. Лес – наше общее богатство. Сохраним его для будущих поколений. Группа «Эталон» представляет квартиры в Петербурге и Москве, готовые и строящиеся рядом с метро. Выгода от 600 тысяч рублей. Группа «Эталон». Офис продаж в Якутске. Телефон 318-222. Внимание, внимание! В торговом доме СРБК ликвидация коллекции. Скидки до 70%. Спешите, таких цен больше не будет. СРБК!
Мечтай шире. Живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33 13 28. Сайынгын Урал кеханын эсет көлөйөхө кырды көнөгөрөчүлөр бит оттон бу бесиети мүктенне отке сагаладына беги саха жана баракаттар булыр-булыр гаттан беги бүгөлөр бит же кыстыкка белемнени кемнере бу көхүктен айтып кетти сагаландар бу сынылын кемнер бит мүктенделер аны от ийгар бүтте миджон опутугар маспетер өлө бит хамнас бит керек бит жанын те кайсы министрлик бит улустарга от үнүтө кайдагын оннотохго белемнени кайдак бара турарын тууган беги кырды тыяганын беги министри солбиатчы Николай Степанович Афанасьев кыттан бесбес колбоно бит кени билген бүлүлү хөрүлөйдер бүлүттө Николай Степанович эфирге таксан Николай Степанович өтөк экенен өтөк экенен. Билдерин курдук республикага кыстыкка сүйүс агуу оннистенче нах сүйүс агуу оннистенче агуу оннистенче хылгы кыстыкта онно барда 271 тенче тонна отнада буламып көйдөн 16 тенче тонна сенаш урухтак путуна 25 тенче тонна сийлес отчоону би хылгы сүйүс бүтүнгө продукция бере курдук кыстыкта кыстыкта деп буланды бүлүгө от юнита хайдак курдугу бүлүгө от юнита чүгэй той такарда хурда күскө манна тарыйда. Даже хорок кодугаларга хиддерге уга айталдар окурдук. Мастаакка каган өттөрүнө бастыгы күлекке туактар хиддере кодугалары уга айтар. Ону билген мессетиге экскаватордору мессетиге бараттан билген ол кодуга утуну мети хери билдер бар туралдар. Сыйлам улуска оттогун өттөрүтөрө хенге барта белем курдук. Ону кебет эче аммага от юнита мөлтөхөрө биткен ичи Николай Хович кепсен астатып бүтүн республика дүйнөлөн көрдөхө хайдагай от юнита. Бүтүн республика дүйнөлөккө билген ити Николай Хович кепсен курдук аммага мен хаңласка чоропчуга усалдан курбуга оттугар уна намулугун тугар кети алас этилдери куран атлар. Уна онун болду ана хим бир эрежедине от беги премьерна республикага билин төхө хирге ханнот турбутун билген хоттана хаджабыт окурдук кебеи луугар хаңалас луугар оттохунга резерне оттохунга хадани беттер айтыт мана таханан котулустар бүтеме быйыл устук уру окурдуктар окурдук эбеан бутан те луугар хижамутун индахаратты бут онна элбек уюр бахардыр туранлар билген эбеан бутан теге кахайсулар бүтеме устукту отто окурдуктар онтон беги өнөр селектор муннагыта хаджабыт онно Юха жаңы улуун жалта теме арыла курдук улахан нехилекке сүйүл бир кылгы туура жигериме оттуро устук хогоз болсук анан табилген прогнозна баратын баланы хиджебет улустары кериен барамбыт бу кедер пандемикке селектори тамбыт баланбытын чөпчүлөк такпыт ондонтон правительство дан резерве көрдөгөнгө бир министр бет Александр Атласов үлөлө хайджер кини онна билген мини председатель правительства председателен эбеген толорочу Алексей Кладенников имеет вопрос, как на болгом салахты бенек такап сеталарар. Бехеге резервный фондага оттохунга гүрүчэгге деммет ырак пан оттохчуларга юу хатчыны орошотуна мурахат жөөт. Бирген бийне бригада где-то фидбек кетеген жатты онна оту улустарга оттоо кеттен баланы бит. Оту бу пандемия оттохунга белемденигини атактатыду. Бу бихиха тастан кеден кимде оноттабат бихитеге жөн мессетер бебит оттубут онон онно мессетигер бихигерде инструкциялар барбыттара ол быхитнан кенилер аптечкалар оннотон температурный режими осе береге бартын тутуган хиден оттуктактар онон тубакка мессетигер үлөлөр бара тураллар оно осе береге бихочоттар бидем дагын хайлыкка жашырбыт бартын тутуга айдылар билген үтасбете ол курдук максимально ютас яна турак эми үтө тулла турак эми анан беге жомо сайлыктарга кодугаларга киренер же түбүктө абылдары хагаланна аныкебит ото эче кайыстыбаларга окко белемнени үбө катчыты тийген турар да үбө катчыта беге үт
каждый день работа, а есть волерга. Он волнает, эти запчасти, горючее куда бы просто рга, бедилам бы просто рвалер, он тухтар тумада не терите, бетин убитан каждый есть береди, бландир волветер, бригин толе, как один толюрга, астрочки день капситан турабит, он запчасти тугар. Руслан Федотов выездной торговли, даже в Антартан, юге, улахан торговли, риталам бриген, заявка на обучение, хапчастерный. Он тот, о кабеле митях надо, от уже хитте, джон, о кабеле идет надо, в Украине. Он тот, или не говорит, ты говорит, тем это, от того, что говорит, я руду старга, от урагара хитдерга, а могу ларву, мин бухатуру, та, тем это, так, хочу, ты не говорит, сконно, значит, то хрогаластыру да Кураннан қалдыр, оны білген бары фоттан иқтарын ады, түхі өп қатчы, оны түхі оту тастан келдерге ұрыш еттарын адылар. Оның тұн беге непосредственно улыз бақылықтарын кетті үлелі халыр оғды. Николай Смайлович, етем, бұл құлыбыра пандемия кемегер оттоғын, тоғамет ұратылақ, отоқ тұратыда қоқ болар дейді жоғына, ол елдебелілері келдер қандықты тоқтақтыр. Құлыбыр кетек жон. Это хочу на тон. У всех бравла, брате, Роспотребнадзор нам вильдерилятор. Ол бравла, тут он им бир. У всех гигиены, тут у харга, у людях тахтер, он на тон лариба пола. Я то, мы тим рота, могут тут им бир. Вот осуллар, вот мунюллар, вот буллар, как вильдер, вот тут там технология то лариба. Просто была бравла, тут у харга, у всех принято бравла, ларга, вигидем, вот он на хертюхен, у людях тахтер, хамсер тахтер. А ты те бельгехеттердиен был облахтара дия. Кунеджалы катаем краячилер этеллеринен туха битте. Сайын ике сортутто ардақтақ болуға, ноха эддоттон гиллер битте. Айте тэхэр унақ болуғай. Халан туға. Бельгехеттер хэпкетеллер бихеге бұлыр-бұлыргаттан хақа жонна бельгехеттеринен бельгехеттері кептілінен келді ақып болуға. Ди, онын болуғаны бельгехеттер этеллер бартақым не болуғатақ, онын ите кинлер этеллерін хэпк Это потом, когда уже отхитте, уже вместе с героном, окак идем, уже будем качество лаготу, когда хвала руктура, то это как вот качество, это там тут так и вот, то это оно, то на товары не качество, там бедра полна, на кине то это как полно. Но будем, вот еще я кемигар Куран, кемигар еще два то куда надо беги сакалар. И когда сейчас бежал, когда чувак ты ходил, он не стоял, говоря, как бы вот, и ты кем не? Алло. Алло, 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 Это тому, когда улахан кайство, вот я бы диген, были почве на засуха ден, то какие метры, это договором самот тохтарен, были актором договором от Куранга ладлар ден документом уродров. Тонтон, эти арма мне хайз итер попруга, кем бы корм урохан производство те ден, бехи кем бы кормга уморр была нахпут, но тихо бью уморров той, ханник технологии на тут ухавти ден, он мы диген чокай дехтапут. А так Оно Арман Михайлович дер попрохвар доктор Балаха беге ким ким бир кине он бурд бурдуг месет яр туту окут халай тутан кет бипи дол курдук тута мачи миси ва халгар халга халга туттарди олохта он бурд бурдуг сен туту окут. А то че бурдуг че бикала бурдугунан жар танер кайсту тахел бага бир республика. Беге республика бутигар бурдугунан кайсту да зирдуа кайсту диан турахта культурана жар танер уникулхан кайсту бар. Бұқа әсті олар үйірін құрықтары сұлдағы терма Михайлович көрді кейіне бұрдығынан еректен олар атын қол өсі өй ғылғы еппәттер. Ол бұрдығынан еректен олар ол ең келдерге білген етте өте бұл пұросына сұшын әйде қаға, нұчыл әйтті қаға, өйті қаға. Кейінер қара көліхіндері бүкігін еппеттер бұрдығы болады, оны бе ұрыққ реконструкция барықта, бұтығы таққа кене технология әппеттер, продукцияны орылығығар әлбәк қағаттан ұғырды өнен бұлан алық бұрындады. Оның еті вопросы мен біле финансовый тұрыққа кейдіға, есейер кейдіға, етіне технология вопросыларғар бұғарлы атақ үріптер бағалдар, оның тұрып бұғы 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 бұғы
эти вопросы Эргилден Микковсет яхтаяхтык. Николай Иванович, билеген эти кетях отчуттарга кахан багарар сылай оттым боларын күрдік уматык бақпыруғын айкес көтірерді. Эти уматык туханын айтан ахардың өсе чөпчылан берекқар бақалысты. Уматык бақпыруға билеген бары заправкаларға бар сенатар үрдік женет яққан ада. Онтан боларын эти эпедем күрдік тоймады неп тәлітті беге заявка бұтынан улустар балыктарын кетті оны проблемінті қасы проблемінті қасы заявканы қомемет. В рассрочке дейін, ол тәтел бір оқ көрішей береге білімдер. Так, оны объемы тәхе болар еді, оғыр қайдан орсаларын ол бейгене қасы проблемінті оны үлде әлір олды. Эти бехасымыз келді, ватсауынан ұйталар дейін бар, оны бағалыстым еқа құрием берің өре. Сонтар ұлығығар туғары дейін кәлі. Это хунтар дрета на хардах, куна хунтар гулохан кахестуе, креста кахестуе, досю, на хантрон прорунам, или кине кукну бахана тигар, и кетенчик гектар дау руке, веске бласана бралу, бахана бартан тагастан бринсю, хадагну руку, полностью ливону, хам на хавону гитай. Ролини ти хунтар дрета просто рахай до хохвух тахти хани утого, так запчасти вот так энергия, грюча дрета кибите, но варто тор вопрос бару вулы бидемит, но туха улохан умну кахестуе вопросовать. А че сорок идти ребят уговорно ловить тебя ведь тебе ведь. Ты вокруг меня бар до дня не пытер. И те уговорно. Кем ол хлигары был бака. Унути гори ол разовый был бат. Хим бир проекта воля бар был вахта. Ол проект выгод нан. Туа бланум ол вахта. Ол бланга кида на унути гори ведь тирис публика. Он то ол. Сбух то барахта бигуну бар был унути гори ведь тем был бата. Хим гидрология гдя бланнарда. Он унути гори ге тетюр тарат тохтавакна. Там плановый проект на мощностях улахтерна в унити хэрэвитанда. Келдер яхудинде. Николай Симонович, беге буллагана сайынгы кемге оттан оққы анаан дебі күрдік берилек болуқпыт, оның оттауған қамытын бегеге ехим бер күрәшілі біте хэрдатын ехпет, оның бегеге бері бітегер бүгін күтті бұққар есірақты мақтана бұн, оның оттан бүліге сүреге тетенге ағырыгар үліға қамнасқы табуллақ болары бағарым. Я тебе говорю, что это самое главное. Сахар республики Тенгальского это министр субъекта Николай Степанович Финансов Биехай. Фирга так сказал, что от мы тен тухна были генерде, от тухна лелер сагланнарн тухна. Когда граждане были Биехай, по ком тогда тим из трех пятен БМ апутан махтаны хпун багаравун кардек Биеге бу солустата. Аспет, кетенче вон тогда сол балаган айтан, и кетенче сурбе сол бу бесин отутус кунюгардиере ити агун карбитем сюсет. Туон устука эфири эхеханан белемден тахар битэйпит, вонутон сүз сәттуонтан тақса чахы эхеханан үттігіт. Онуха әлбәқ үссүз, қастетуіні үссүзтен тақса теме тула бігігі күрәшілі бітін күтірі хегіні күтті тенге үрттігіт. Онан эхеха болғымтау тихін мақтанабын эхегі көхтөйқті күтті күтігер, эхегі ютығылар күтігер, ватсап күтігер, сүрюлар күтігер. Онна бүгін бұмыз ұстықтан сағаламыд, көліктер бүтіттен сағалан бұл жебітіттен тақсан үлілі қамды оларымыд, онан эхеге мей жағытігер, ол күтігер оларымыд. Бұл сайын түхедағаны маңдық күйәс түхен түрек кемегер, ұлханлық жон тұғылығы сірігер сірім жұбаққа жаңы ачатарған. Барек әмел бұл оған дейін. Онна Малғам Таутен Сөдігіл Мақтыл, беге айыр бөлің редактордар Надежда Павлова, Марина Трофимова, режиссердар Саймон Сергеев, Айес Әнегоров, онна білеген ұттан сонынары білімдер сұлыстың режиссердара, редактордар, корреспондентар Жылы Сығынов, Максим Гоголя, Виктория Хлопкова, Еха Баргетігар, Сети Хелері бағарауын. Мақтыл болың күнді күрәйтшілер бітігер, беге оты маңнагі күніттен сайынғы сәткімдігер көхімміт, сайынғы өлі бітен сағылықпыт. Онна әрбөн үйрілік сонынақпын сарсын оты маңнагі күнігер, беге бері канал бітігер, әге хасырдаттан кеғеге дері сақы кейнелерін көріппіт. Ол күрді хасырды 9-тан айы ола, 11-тен маңнагі таптал, 12-тен
биге күнүс бир частан биге ханалбытыгар премьера окурдук. Мен эрдибер күн каханды кирбеттен Любом Борисова кирдетя. Ан басты кытын пьеха кранын көстюгэ, онын сахабыт жану каянда болгоян көрөрүн генін рабыт. Оны таханын үс част түрді минутеттен мой убийца ден Костас Марсан устубыт кинеті тақсыға. Онна бир сулахан премьера бұд, эмем бұл алты част түрді минутеға. Аген мамбо ген децат айыр бөлі қосты бұд кенеті Алексей Амбросиев еккіз бұл кенетін хеха анан көрдірек бұд. Оны тағанан кейхе түгер жікті сас экспедиция кенелер бүгін хасын. Оты маңын кенер бейхе канал бұд ертақ сықтыра. Күнді көрешілер бұд, үтеке хәні бұғарабын, онына отыя бұяннақ болдын. Онына өлгем үріле сүйірер үрін елге хеха күйі ұғыптын, үте сайыны, әтенге болғын, дұру байсылдың. Кәрсіп қадер.